Муса Муслимов, салам алейкум. Хези хьо? Ва алейкум ассалам. Город Осло, Норвегия. Кхузахь лаьтташ ду-кх. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Так, это Норвегия, это Осло, напротив российского посольства. Вот так вот. ЧӀогӀа дика хир ду. Кхузахь гулделла ду тхо. А что я забыл? За визой приехал. Нет. Всё готово. Вот оно. Иштта лаьтташ ду-кх. Миччанахь догӀуна лаьттар ду. Мухьаммад, Мухьаммад, ош схьавайта. Собар де, аш даха ма ишта. Ва алейкум салам. Массеран а бу, АллахӀ аьтто. Так, Ахьмад, салам алейкум. Ва алейкум ассалам. ХӀун эр дара? Ас хӀун эр дара аьлча, вай хӀокху метте йолчу гӀазкхий, вай мостагӀчий, посольство олуш цӀе йоккхуш ю кхунах, посольство яц хӀара, террористический притон ю. Кху хьалха гулделла ду вай, тӀаккха Сакарахь вай Зелам Хангашвили, вай къонах ву, Дала декъал войла иза, Дала гӀазот цуьнан къобалдойла, Берлинехь дӀакхелхина волу. ГӀазкхий кара дӀакхелхина волу. Цуьнан суьрташ ду тӀаккха, оцу тӀаьхьарчу, къаьстина тӀаьхьарчу шина кӀирнахь гӀазкхаша йийсаре лийцина шортта вай нах бу. Цунна дуьхьал еш тахана митинг ю вай правозащитная организацин цӀарах. ТӀаккха оцу метталчу хьалха лаьтташ ду вай, гӀазкхий посольство хӀара ю. Ва алейкум салам. Вай мостагӀий, ма-дарра дийцича, посольство ю, хьалха вай лаьтта, Дала мукъ лахь. Вай кхидӀа лаьттар долуш ду, Дала мукъ лахь. Вайна хьадина долу муьлхха долу зулам дуй, цунна дуьхьал долу кийча ду-кх вай, Дала мукъ лахь, кхидӀа. Дала шен мукъ лахь. Са дӀа ма гатти, цхьамма са дӀа ма гатти, Дала мукъ лахь. Вай делла дац шуна, вай кхин а, Дала мукъ лахь, вай толаме кхочур ду шуна, Дала мукъ лахь. Вай толаме ца кхача йиш яц шуна. Вай толаме кхочур ду шуна, вай махкара керстий, и керст везарш арабевр бу шуна, Дала мукъ лахь. Вай пачхьалкх, вай паргӀат Ӏийр бу шуна, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Амин, я АллахӀ, амин. Путник пути. ТӀаккха тахана, тӀаккха кхин хӀун эр ду аьлча, тахана вай царна иштта митингаш, эра Осло йина Ӏаш яц шуна, митингаш кхечу пачхьалкхашка ю шуна, масийтта пачхьалкхехь ю шуна митингаш дӀайоьлхуш. Швейцарехь ю, тӀаккха Австрехь ю, тӀаккха Бельгехь ю, тӀаккха царна Дела реза хуьйла эр ду вай, и митинге араваьллачунна, къахьегначунна, цига дакъа лаьцначунна, Дала шен дуьхьа дойла церан, везан Дела. Тхан дегнаш, тхан ойланаш Дала мукъалахь шуьца ю, вай цхьаьна ду Дала шу мукъалахь. Дала мукъалахь. Иштта хьал ду-кх, шайна цхьа хӀума хатта лаахь, хоттур-кх аша. Амин, амин, я АллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Иштта хьал ду-кх. Гулло, дӀа а хуьйтту, тӀаккха накъостий бу кхузахь шорта баьхкина. Накъостий бу. Миччахьа дӀа а догӀуна, дӀа а хуьйттур ду. Иштта хьал ду-кх. Дала аьтто бойла. Так. Ассаламу алейкум. Хьабуй, хьабуй, бисмилла сразу. Хьабуй, бисмилла, хьабуй.